Gente, un video nuevo. Hace rato un subo. Voy a pecar. Estaba lloviendo acá. Estaba buscando un blizzard, se agarró, no llovió. Se empezó a llover, así que ahora llueve va. Estoy cantando para el mate. Yo tengo un mate hecho. Arma la caja de pesca, pues estaba haciendo una puntera. Así que armo todo y lo vemos en la calle. Como llamado para arriba. Tengo cuenta que yo voy a llevar. Acá en el suelo. Riles. Acá esta cochera tengo las punteras, una boya, esta cajita de su ganchito, mate con nunca falta, una ollita para la duda, otra boya, pinza, caja plomo, tanza, tarpo y la otra pinza la tengo allá. Así que ahora estoy calentando agua por el mate. Así que agua para el mate y ya lo vamos para arriba. Primero enseño yo, el primer barrecito amarillito. Ya corté una puntera, mira, la nerva que se me rompió, acá que se me rompió, la pegué con la gotita. Quiero una salga así, quiero salga con kilo. Y no, un punto más, un planito, que se arregla bien. Y adentro le puse un pocito de caña, que me dieron, un amigo me dio así, un tarmo de una caña pelota. Entonces la corté bien, que quiere, puso así. Y cuando se la puse bien, que no gile, le pegué. Y bueno, quedó así, quedó medio feo. Bueno, aguanta. Después te aguanta. Entonces saca un barrecito. Hoy tuve un piqui y ya tengo. Tengo las dos cañas. Y ahora sí que. Esos dos, la amarilla y la blanquita. Si sale algo más o corta otra puntera, como siempre. Fue un poco de pesca. Tito estaba lindo para ir a pescar. Así que fue un rato de pesca. Así que el video no es tan raro como el otro video. Así que bueno, ahí ya lo subo, Tito todo subo. Así que denle like, si se podían, comparte el video. Y buen fin de. Y siempre yo, ahí que está, tengo que hacer cosas.